من سبكي أمي يونير ألتوغنان بيجن بيها بيولوجيستك نوكا كانديداتا يكاترينا فناسيو سيهيدي كبسي دراب الارون دراب بيهيجي قننك بيوانو تتن ترابطي نهاستك هتاخ بو بلانا كم سارا برناردين أولوخ سوس ساحتان تقبط سورت كيني كوررغي كوردوك بو نيجنروزو ويندين غوستا مخرو ويندين توغا هبكتين ديامترا ولخان باي بولر 15 سنتيمتر تان تقا بولر اونا كيم اتن بيونر كتا تانيان كوردوكا ايتي بيون نها كوستاخ بولر بلي باستك هلغار تورغن يونير 2 سلتان 3 سلتان جو كوستا بكلام مارن بلي اتن سورتارا تانيان كوردوكا بولهم بولنا اكسن جنرغا باستا باستان يونير جنرغا بوسور دو بروبالان يونيرن كورينген токтоб сүбелибит аха мен бастан олор дорбор 2 сылыгер үйнөйден хәреп биттере олор эр мен иевин оннуктен эппетага биппин хә оно хаябыта болу ие мылын 2 сылыгер пионун үмметектен костан кес битете аха жоннук аха Оно баллагана тоох биле биге биге көк оппут сахасырын ото үйүнөн аган окурдук эми үйнөй бар түйүндөк так деханы бул. Оннук бол батак бу пионнар бес ыйын хаңатыгар токтуллар, тахараллар отторун. Э, бол ким баллагана тулуура хоочоннор биле түгө коют согос биле дирин хооступ олор дуп боллактарына, буора кытанык боллагына, күлүк хогос тиринге турар боллагына ырахан остук татылар ондан биле токтур бытаан багайтык үйнөр хеп токтур биле тулура хокчондор биле кахан көрөлөр ыксаандор түөрөн көрөлөр олихин тулуюн кетехин бес ыйын он бехигер онугар дери токту тулуен олох абэхэт кетехиккытын анда дем мен сүбөлийбин Пион сытын хачбайди. Да, аха, ин дагынды теңнек сыттах пион сок. Самай-самай хою хуттах, самай тоқ духу хуттах бу дюшес дэны мурден, дюшестен білі тоқ духу хуттах болы хэп, хадар аландыр сыттах. Хэп, онна білі тоққа терінгенге кемдек ырақтан олық тоқтан, білі сытын ырақтан кихи тоқтур білер. Ага, онна пиону кайты тәрән дилдан шафна дизайнга наһа җитүк тутуу касептен. Кандык сергә пион үнерин сөбелдери. Эп, атан бу мин бастакы холоном курдук, мин ага сергә үнер бүтем хеп. Олог ити хебеккелер кеме отуйын хаңатыгар хебеккелер үксүн ол кемне наһа токтатчым биле куяс күн болатчы. Хеп, куярар наһа ити болар, булырын холобор булырын болана кандык тахыллагар, ити де ти бол бута кандык тахыллагар. Биле аномальный куяс түспүтө ол кемне пион хебеккелер кемин мандык болок түргөн майдын бартын жамайдан кебер хеп. Бары бир кемне түргөн майды уту хубу хебеккелен биден калмыттар. Хеп. Онтон быйылгы хайымбыт арыйны хайдары то хогус, сөрүүн хогус. Сөрүүн эте хагалын тоқтақ, ардақтақ қоғысып, олығын боланы арыында болы тоқтан хебеккелі әтекіне. Білі батчыларға олық массаба бүкемі Маршал Махмагон хебеккелен тұрар болар әті. Бұ бар Маршал Махмагон. Бұ розовай жүйіннәк. Аха, манды құлақан тоқтақ болар. Себеккелі. Хебеккелдің диаметрін құлақан болар. Кені батчыларға жүй хебеккелен тұрар болар әті. Харцықавынан көрдіқ біне. Оттан бұ бұйыл боланы бұ көрірмі көріндік кені бұ тонларын өрін-дөр қомыйын, өрін-дөр білі тоқ бар әнді тәбіне. Тоқ бар білі рүшечкатын валанчығын, тоқ бар жүппатын бартын өтіктінер олихин кені өрін білі. Тадаққаны бұ маннық ұлақан хебеккелі болар әп. Көрірмі көрдік бұ ұмнаға кытанықты кытанық тұлғырда білі тоқ бағайы, ұстойчывай бағайы әп. Онна болан бұ кенде түгін төбәтін қайыр. Головку держите на тылдар, он тобус толор кою били тох полар. Махровой тох полар, хебендах полар, тох лебестки полар, хе? Хебендах полар. Он там бу хорох тох тармбыт, хе? Көрінгі көрінік били махровой гынан баран бу стаминоиди ден аттанылар, хе? Тох бар били классификациятынан пион классификация, тохтағы вирақ бұғытынан әтерін, вирақ әтерін бұғытынан білі бұрыстой хебекке дем бар, полу махровай дем бар, онына махровай, ол махровай өсі арас тоққа ба тоқтан білі арақсыр. Бұ болағына стаминодиндара таққан тұралар хем біле бихи стандартны хебеккене біле білер бі күрдік тычинкалақ, онын біле пестіктақ, біле тоғы чөйчеті, жайжеті деменнің білер болаған дейхе.
هم أنا بولان بو خرختارن بلي مخروفين قدنا أنغستارلر هم بيستيجن بحب نخون بلي هم نخون غرب بولاتلر إيه بترتشين قدنا هم نخون غرب بولاتلر هم بلي هم بولان أنا خرختو كردقة توقع تشين قدنا هوخ بولر هم أنتن خرخ صورتارن بولان أنا إكين بار بولر كريوك بيت Эсе бу пион сибеккитер кыргыбай болбатахты. Ландшафтный дизайнердер кини себер дахтерин эмне себелүүлөр? Коюу денер. Элем пион бары өттүнүн үчүгөй. Сытта кыргыбай веккиле, кыргыбай коюу себер дахтер. Эгин хатуттагытты. Аха, хеп. Ондон эсе бир эмбире тоглан этемете, а ландшафтный дизайнга били, бу билинге хайынгер хеккини көр болбакка көнүн эме көрөк канады, хеп. Күн бу пионмут Кыл жүннәк, розовый жүннәк, пион ото, бордовый гына краскалар. Эй, мен бордовый жүннәк булар. Ондан маган оны бу нежный розовый хогыс токтактыр. Биле, дугар эттиктәргә эттик бар булды. Биле пигменттер атты булмак бече. Олар бар булганнар бу маган жүннәктер. Биле эттик оны пигменттер хог булган киндер булганны краскаланматтар. Биле токны сыщанна откөк жүннән калан калалар. Олихин Тугун хебек кетиндер болбакка, хыдыныр болбакка ол бүлүк күнгү, жүгүнүн күнгү жаракан жүгүнүн канада. Екатерина, кайда колурду канаданы экенини, төһө баннык диаметри дах болар серге. Эм пиону болгона тухтен атылар хеп, капризная Мен атылыгыдан бары мен капризная деген келер баппын. Мен кенені боллағына аппетитная дегтім бар. Олық наха чөлдік, наха меннегістік ағырын сөбілір. Ондан наха әлбек ұйырын сөбілір. Өчені бігі күнайы ұғыта бұтсайын? Хоқ, күнайы ұғыт ұлы бәд. Күнайы бол, кені боллағына пионы боллағын өссен білім мен тұғықта мағықта тұқтығын жөрелегін. Мағықта қолуы бұн, дайдаққана кені ағыр ихіте, ағыр білі туға диаметра маск ненің күрттік оның құлаған болар. Олеген пионы олардар болдақ бұтынан, бейінгі пионыңа 1 метр квадратный метріні берек бұтынан. 1 әрі пионыңа? Аға, 1 пионыңа. Онты метрі болан барын, 2-хін оларды бұтын. Бұ манна болан, бұ манна бұ ғриаткаға хөп тұяқтық оларын тұралдық. Бұ тұралдық. Көрің әрі, бәйбәлеріттен 1 метрі күрдік үйінен тұралар. Аха, метрі аға хуан, бұ маңдық шақ бұтнайын олар. Бұ маңны ме ханғалар дұлуы болан пака хоқ. Бұ олар дұлар, отто бұ маңны болан білі қойудық семе олар дұбытым. Білі бұ грядка сығыла сұрунға дейін, білі тұқы сырескаға түхі барар әбедейді. Тойдық қана білі пиону болана тұқтен тұқтығын, білі көрөбін саға сырегер пион олардың сырескаға букетка мейлық қайыптен. Маға яғы ұстуқаны ламын тұқтағыдым, маға ғынғы тұттарым бұдым, сөт өшіні салон маки. Бұны тұқ көрек тәқпет, білі қала деліні көті өғдар әбітті, жүгінің ұларадар дұғықты, жа бігі білі бәбіт, үлі бітінен қатақ бұтынан тұлан қабан көрдің өқпетіне Құлардан көбейелдер, қала деліне қағыданлар. Оны білі әтілі біт, жүгіннері соғы әтілі біт, қырғывайдар ұқ атын бай жүгіні берілдер. Олығын білі пионы бұру балан көрір, атақ ұлан көрдіққа пионы бүкет көрдік жарықтан бұттарар аты ұқ жүстенді қалып жарықтан бұттаран жүріп. Россия біт соғыру қораттарығар үрдеғын тұталылар, олар доллар, үйнерелілер, олық питомник, сыреска питомнигін тұқтылар, жарықтан алылар. Олар күтті білі көпсетәуін, тұқтығын, мөбілесеуін тұқтыр білі сыреска кемінгер арас-арас тұқтақтыр өмісіп. Хорық білі пионлар болдағына бұ білеген Маршал Махмагон бұ маңдық стадия раскрытия бұтуына ден аттындар болды. Бұ маңдыққа тұқтыр сіресқағы ұлылар. Бұ маңдығы ұлылыға әткені кітанақ. Зефир нәспелістен көрәтшілер. Бұ маңдық бұтуыны болы баттан көрілі. Бұ көрілі күз кітанақ. Маңдық өспейді әбәтті. Онтан тұқтен... Онтан бұ маңдығын көрілі? Атын аға. Аға, құрыстенде. Аға, тұқындырғыр. Оты бұл пионлар древовидна еден бар, травяниста еден бар, өсі гибридна еденін меға кәпсәбетін. Сақа херегер кенілер қанық сорттарай әне тен әтай, оны таптыр сорттар гіне. Аға. Өбілеген кіргіттар сұруның.
Эп, саха сиренгер бараларым боробалан көрбөппүт, древовидные боллагандан били. Маханан жырыктанар коллегаларым древесниктер боробалан көрбүттер. Бу кар нюруттан, кар үрдүгүттөн улахандык таккыбат. Ондан били үлүйөтүрөр. Эп, древовидные маспион туга боллагана почкаты үйе турур. Эп, төһөннөн били кини улахан тугу махы талагы хайыннарар дагына эп, били каркас болар булы эп. Очондон кини карагы байгына эп келер эп. Ону бияга табылылыбат бар түрлүү. Онтон били кинилер ик кардаларынан полудревесный деген аттылар, эбетер бул итоги бириди. Эде травянисте она древовидные мандып кол бохондорон голлубут сорттарын эме баробалан көрбүдүм. Бартзелла деген анха чүгөй арагыс чүнөк мандык древовидные курту кулахан. Оганан баран били почката токсир нюрун үрдүгөр бар. Эп, где-то 5-10 сантиметр үрдүнөн турар. Амбастака халыгар хен карахур таккабыта, эки салыгар таккабыта. Үлүйер эбит. Төһөлө мен кинени үлүйе хатан арастан эме табыллабат эһе. Онтон балырын Владивостоктан эме ыппыттары итон гибрид арастарын жехин эме хин баран эрер курдуктар эһе. Эме ол гынан баран балырыңгы хайымбыт, то ай балырыңгы кыхымбыт нахал бек кардагат. Эм биеги хала якпытыгар дере бу сахаб карбутун күнжан тагасты бити. Эп, ону ханыктатакка бу быйылгы көрдүрүү болбатак, онтон кенники өссө тох бут көрүйөк бут. Атак ана мына галеткаларын бихиги үөрөтөн көрөр боллакпыт, мен бихиги бир эки кылы токтолбакпын, бихиги биэс он кылыман көрүйөк бут мына дэ. Онун ханыктан көрүнөккөн бул травянистай пиондор, от пиондор деген категория кирелер. Бу пиондор бары бихиге бараллар эбит. Мен араас сорттор бараларын боробалан көрдүм. Бу манда боллана кимден сорт бар? Москва деген сорт. Көрөгүт бүтөн дүс сылын бу мантан ала өнүттүбөт. Бу кеп кырачан көрүңүтү, бу түт хастак пион. Эм өнүттүбөт. Эти Москва деген сорт, э? Кинене гыты тенге келбүт бу ким Ширли Темпл деген сорт. Көрүң бу тең хастактар. Онны бу олок-олок бир бит наха керек. Бир бит ахара улак. Ага, бу бетни бу кини бетиге сөптөк. Онтон буллана бу ким Peach and Cream деген сорт бар хеп. Булырын бир хебеккени бер бите. Хеп, быйыл көрөргө көрдүк бу хебеккетин бардык катарын кести. Эй, быйыл хебекке лебет. Ага, хеп быйыл хебекке лебет. Этинди капырстыр сорттар баалар хеп. Ол хим буллана бу мен ордорор. Ага, биле токпун бияка бассар эбиттен этер сорттарым бу токтор. Бу грядкага баалар хем ону таханан буллана Акимова Валентина деген жөөгө мен кете теңге мен биле кинеми ара сорттары мен үндүрөн олорор мияха буллана бу кепсир буллака бу маршал махмагон бияха наха чөтүнүк барар дюшес де немур ширли темпл ред меджик ким бар өсө свор данс деген ол хебеккелен турар леди орхид эңен ара сорттор баалар хем онтон Акимова Валентинага тох Канзас деген сорт бу кимиха маршал махмагонго байгындыр гынан баран маршаллагыр арынды эрде хебеккелер хеп ондон биле мына карцкага төхөрдакка биле тох кандагара металлический оттенок беретчи аны болан жикти бая хе мыны көрөргө тең хоостор хеп карцкага төхөрөгөн атындык төхөрлөр Олар яхын жаллар. Аны біле қайдара мандық металлический отблеск құрдық, тоғара біле тоғы, седина құрдық берер. Беге аға сефиргі үлі лейі жавыд, бапрос ұйытылар кетін, ұйытын ватсапқа. Де бұл манна әме беге олақ атын пионнар балар. Атын сорттар балар. Бұл балары болдана беге қаратты кәпсі түйі құпын бағарабын. Бұл ікі сорт... Эм бу эки сорт Владивостоктан келбиттери. Эп, 16 халлакка коллегам Людмила Николаевна Миронова ден биология кандидата тох бете бу тахар бут пионнарын ыппыта эки сорт ыппыта. Бу көрөр сорт кутулу мисс Мариден. Ологатын пион ди. Ага, эппидим ди биле тох тох классификациядан биле боростой пион ди. Бу болгону кини полумахровый ди. Хем без эминяктагы эбите болар бүкүнө простой цветок деген кисете. Хем бу болгону кин. Сыта атын. Сыта ола атын. Сыта ола атын. Ондон болгону бу сорт эми күчтү акпай сорт. Хем бу мисс Мариден сорттор туралар хем. Бу болгону ким японские мотивы деген бу мандык бете карликовый гана мах. Сорт.
هن ببلغنا يابونسكي ماتيف أن شختيرسكي أغنيات بوك النجار ترر صورت هبكليلك إتى بلغنا أريد خويته هو سبكليها إتلا ولنا كميرانوفا بيتن صورترا بيتا إلي بلي إلان هغلان أنغرن تهربت صورترا ولهن بلي أعتقد أن خلنا هاتشوجي بلي ها تغنو تلا تختارن ده ها خلي أعتق صور دار بولن ده من مي خلنا هنجبن وين هاتشوجي ده كديرين هيجي بره سخ سيرن الله تختار كته بيت آها توي ما ده جن أعتق بتو كم ده جن أعتق بتشن بقول ده هنجبن أعتق تلار جميع رخان هوس بلا بيل هي بكل اختار بلي البخ بغاي سيما تقرون بارتون اولر دوبوت اولر بلان بارت قباتار انا اور بغاي اولرن بلي توختولار ابيت بهز الت سلغر هي بكل ابيت هب انتن بلي بيل هي بكل دي هنا بتم حقر دلو بتا ابدا تبت بولان او كيباتلار اللي هم بتوندرن بارتن قطران كاسل اهل كتاب هي بكل دي انتن هي بكل ابيتن كن بلي تلانلار بولان بوكني كرهاوي Аны были скрещивание, гибридизация, ден селекция, ден тохпага, или непредсказуемый, были какие таба этен мандык полу, мандык келеден этер как пусок, были тох. Кайдах ого терюрин эн өсе билбек. Бот, ага, билбек бин, ага, айылға берерінен, хэп, оны были, бие айылға бұт, наха мандыр, наха сиедерей, онын били, наха тох бай, демен тохтуын. Екатерина, тоғынын оғырдағынай пиону. Ага, бұл ұқытар. Барыстойын бағайы қарты құраға қоқпын дегіптін бағарамын. Бенде тоқтан барамын, құтан барамын манан бүтөбін. Бұл болағына асмакоттен немецкі технологияннан оңы ғылу бұт тоқ ұдабырене параллангированы өлі бұтаны құралар. Бұл маны болағына 1 литр борға тоқ 3-4 грамм. Бұл болағына мен ағын тағар бұтым 200 миллилитрында білетін аразовай стакан бар бұты. Ол болағын 3 күн бұт бейден 1 пионы құтылар бұл, 1 сылға. Ол олар дұргор, ән бұры күтті бұқ күйағында? Аға, бұры күтті бұқ күйағын. Онтан әйелінгер, кеніні болланы білі туламандық тоқтан күтамыд, тоқтан задел қалан көп, бұры күтті білі бұқ күйен көп әбет. Өсі бұ мандық құрдық күнан баран білі қалан көк жүхіннәк базакоттен бар. Базакоттен бар. Базакоты білі кихи көрі өрәмміт, қараға өрәмміт, оны білі аты тоқ ғаршоқ, үнәйі ғаршоғар білі тоғара қалан көк точкалар хәнчір болалар. Аха, ол базакот бұл. Ол базакот хәнчір. Аха, шүгей, білді күтан баран ұлық ұмнан кеп еғін, оны болан бұл 3-4 ұйындағы темін бейхайын бұтығыр ұровын өпті бәр. Оны бұл, Катя, мен күмірдағыстары көрдім деп пион себекке кеде. Онтан күттен мақынды. Бұл ғанжалар күмірдағыстар бұд. Амбастан боларын демен абаға көрімін тәбәді тәбә тоқтаны білі сұйды ғу әмдәдім тәбә болары тәбә. Онтан бұл әкеннеке ақ бұдым. Бұл пион тұғар. Бұл пион әбіндеға. Тасыт түгі. Бұл кроюшы кемден болары тасаттығы бұл қарыстыр, әбіндақтарығыр бұл сұлаткай бары, мінес бары бісіп. Оны сүйкеліндері? Мұндық кені таққарғыр, тоңматын бардың бұл айылқын құрындығы жа қарыстанын құр бұл сәп, оны түкай боларын бұл ахылдарығыр қытанық. Бұл сұстанды ғынжар болды. Оны көрәннен бұл қақсырынғалар көмірінің ағыстарын барын түсен, сен, сен, сен. Екатерина, бұл ұйыты бербіттерді, вазоңы олар дұққа сөпті, күйін өліллер дөден. Бұл көрір үйінейлерінгі пионлар бұд барымна галеткалар, бұл бүстердергар қастығыл олардың долар. Бастықы пионмын 16 ғылаққа маршал мақымын ғону. Ол тұрар. Ол тұрар. 16 ғылаққа бұ тұрар. Бүкілін тұрар маршал мақымын ғон. Главный ботанический сад Москва аттына ғыл бұтын. 16 ғылаққа чоны бейеға ұрак бұты бұты. Ой, тоқтай бе 16 ғылаққа. 13 ғылаққа келмейді амыстан Москва аттын. Онтан болланын білі 16 ғылаққа бейбір ұлар болламынде. Вазоңы бар дұққа септу? Оқ, вазоңы табылды ба. Тұтаққанын білі анығы технологияннан вазоңы бар дұққа хөп, білі тұқ-тұққа хөп, еген дейлер ғынан баран хөп, білі тұғы дейін еселі хә? 1 метрі дейін келер. Вазоңы бар дұваппы кіргіттер. Антон Джиган болдана тұқтен білі хүриялларынан бұл Москва патио сорттені дәлілер. Білі ол дөйін барын түрін бағырды, кені селеғі ағары баран қалын тұқтауды. Бұл соңғылардың бұра болан көрек қайын өді. Ол ғынан баран білі селеғі кебілі сірттен вазомудың хүрінге өйе тұрар болалақ бұдынан білі үші дүгілі өйек қанады әбетер болданын білі прикопың ұрын.
بلي سيرن نورن كتا تنجا بولارن كردو غلونن بلي قاهن أولونن وزومتن تمردن بار أولونن كستاتقنا بديهان دي Бастан кайда холордор бутун бахалста кепсиеду, жиага расада ду, тахаржа каалаларду, каздасыл үйнер боллахтарына дену. Атити боллахана кепсиринге олог устун, бли кылгаста катар боллахана саас, эрде, кулун тутарнга, мусус тарнга олог келем барар. Олонна бли карастыя канада, ек колордо канада, хөрүн хөрге уран силихин сайын нырек канада, эти тух пагайы. بلي برتسه هلبا قلنا بلي توخ بار بلي نيوانس ترغر توخ الغاستا حرختارن سوب بلي هرغ جند حتا وقلا بلي ري با كورلر اونن كورس تاچم بهالستا كورس كا هنجان تورنين اوننا توخ انترنت تيم نرغر انفورماسيا نهلبا مي توخ با خولان تقنا تن هوس مين سيفيك كيبر تريبس كلبتر بيونغا ديفيتر قدا كينلرتن كينلري سوخ كنا بني دينا يبتر هب تريبس لرم بالله قبضنا هب بلي كارنتينة تريبس تيمبار أونا بالله عنا كيم بيه أيل غابت تريبس بار هب بيه أيل غابت تريبس بالله عنا بو ولان كوردقة بو توخ بيون هب كتن إيه بس تك كن أهلار غار بلي من يجي هب بحلا خن الله توس تلور تريبس بالاتج هب ده خنا أيل غابت غار بار جيلرة بالله عجه كنر جيلرة كنر توخ ترى ويلرة هب بو توخ هيجر من بتخاي بتخ هوره هنجر بلي تريبس بقى تبار بالاتج Оны мен кайдакта токтулуганды кем тебеппин биле хебеккелен бүтте атын докка көһөн калалар. Атылыгын до денеип беттер бу. Деп аны боллагына пиону тоо атыга таккарыгар боллагына бу пионнар пока токтар. Эдерндер, хе, булхин токтурга костонларга ондан тоо арида тоохус биле бул жага кара боллаган же. Аты пиону боллаган магаһынтан булокка хен эбетер боллагана агалан бем биле кухунан алгалан атылан ихке олордан адаптациядан онан жоңго токтатчы билим белеми. Бихи пион тухунан 3 да час, 4 час кепсе тех петенсеп пахала. Күнү баха. Күнү баха дей. Вопрос, ыйты бәуті кейрер. Атын да себек кейлері мен көрдір өкпін барауын Екатерина кені. Оны береме бі толық бүтен әрер дейлер. Оны аныңызге берелерге беге күйінеген деке кәлі әджек бі дей. Оны пион тухунан өсі тоқ сүбені берен әтей. Пион боллағына Тот неубиваемый цитиян атты. Тот кана биле менә гыллар дагыны кра биле тылгә өлән хабаттар кра биле алгыс өлән хабаттар. Наһа тулур дактыр һәм ул һин кини ирдир условиятын кини магарар на дир условиятын бардын бердәккә кини мәндә көлгәмнек үнәрә бит. Һәм оны тулур дак булык кананда. Һәм бастык гыл үнне үмәтәдән бахрага кәспәккен. Һәм ондан булана бу бастык гыл һибәк киләвәтәдән тохта баккан кәспәккен. Бастык гылгар тогы кини бир һәбендә гата харам барын бирән халарыдан тохта бак. Тулур дахты кәтә якканады. Һәм ондан биле һәбегәр у кутан сөптәк борон орон, һәптәк дистанцияны орон, то олар тохка, она тапта такка, ендәккә койндакка сүтүп нәҗәтүп таккара бит. Кәллар бит. Он биге хака хака бут сиригер. Пион курдук, кере хевек кинеми олардо кайнерит. Екатерина Улахан мақтал биге пион туунун сиһили кепсевиккер, наха чугай эн курскер биге өссө үйөрүн яхпит. Аныскы да салга эйеха кели яхпит. Өссө мен Эльвира болоди ити сорттарын эми көрдөр яхпит дерген берини. Өссө бу Екатериналын бүгүн кепсетер битин кие эми тоос часкеннеттен көрөк көт. Он катылык бит. Он эн хамы хөбүлүр пионо каннагы. Маршал. Маршал. Токтубун хеп биле ким эмин бир биле оголорум болдуктарын же. Аны биле Сара Бернер хөбүлүн огонан баран биле Маршал Махмагон олог бастык пионо хеп. Болон биле дугам хүрам ора ортосунан аспыта. Бастыкы биле огом дебек кылып бастыкы хебек ким Маршал Махмагон болу, Маршал бұл наға кәті әбін, әбеккелерін наға күйт әбін, оның білі нар кенені білі көрөбен қаратып. Ордық бөбейдейгін, қарыстығын көхіндарын сабағын да? Барыларын сабағын. Барыларын сабағын. Күнді көрәтчілер мақтыны өмете, оны қайтағы Улахан мақтал, наға чөйдік бәрітін кәпсәртін. Пион сыттырыттан мен олы хиран қалым. Аха, құрдық. Терген мәрі мен олырды оқпын наға бағардым. Әйгіттен пион олы ағайым. Аха.
хорошо. Ой, на чуги хевеккилер дибо. Кайдак менник пиона биги тапты сохпту иде. Эн пример болган, колбур болган биги менник пиону сахасир битигер олор дохпуттин. Нечеде. Эп, өсе бир колбур берехпен багарабын һәм бир билер кыгын болган хордон дуга кайыппын ха багарабын. Нере дә һәм пион хытынылыкпын багарабын, пион биле садынан күлендехпын багарабын, пион үйнәрехпын багарабын. Онтан меха пион табылды бүтән генә. Хох көспәтә бит. Сахам сидигер халар айпин деп тугана ме бар. Аха, та саха ерегер пион үйнәре биттен. Бүген бары керде бит. Чапакаларың аныгызга көрсөк кайдери. Начисти.